we yeah. rekanse birinda guheka adi eshuti mu mwanya wacu ndagoye imwira w'icyangombwa ndetse bivanye nawe mbere rigiye kuririmo umwese w'inziriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kurimbonesha kure yacu ari nayo yanyuye burundu dediyositivi ndabwira ukuri aka kanya amakuru akomeye cyane yije kudusikirana amakuru ateye ubwoba nyuma y'itangazo ry'ikirumbuka riturutse mu birori by'umukuru w'igihugu ngaho mu gihugu cyacu cy'u burundu amakuru rero akomeye cyane ararabana n'igihugu kibanye cy'u rwanda mu nyuma z'uko nyenicuwele jenali majoro Ndayishimiye ashikirije amajambo akomeye cyane avuga yuko igihugu kibanyi cy'u rwanda ari conyine kirera umugwi wa waridi itabara uguhwanya agataka kacu k'uburundi ni mu nyuma z'uko rero igihugu cy'u rwanda na conyine cyitaho kwihanganira ayo majambo akomeye cyane turibuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane yije kudushikiranga mu gihugu cy'uburundi munyemere rero tuze kugaruka ku makuru avuye mu ishyamba cimeza ry'ikibira akagannye n'icuba reginali neva atanze itegeko rikomeye cyane ku gisirikare cy'uburundi munyemere byose rero

gitero cahitanye abantu batari munsi ya mirongo ibiri nkuko amasoko yacu abyemeza major rero umukuru w'iiuu ingingo ikomeye cyane ari nayo nyene abatari bakeyi baciye batangura kuganukho bavuga yuko mwanya kumwanya intambara irashobora gutangura bivanye n'ibikobininibinini biciye birungikwa mu cimeza ry'kibira biri ku micungaro cane cane bivugwa yuko rero no kumbibe bagiye kurungikwa ibigwanisho n'abandi basirikare

cya macye yorobeka na cyane cyane kitumva kandi nkemere yuko wagerana ibiganiro biganukana ubwumvikane hagati y'ibyo bihugu byombi munyemero byose tubigaruke ko muri aya makuru akomeye cyane ayijeje kudushikira ngo mu gihugu cy'uburundi ndabibutse yuko rero uwa gatanu uhedze ushira uwa gatandatu ariho igitero icagabwe mu gatumba nga mu gihugu cy'u Burundi aho nanone byavugwaga yuko rero umugore reditabara waciye wiyemerera yuko ari wenyine wagavye icyo gitero ariko leta y’u Burundi aka kanya ijeje kwemeza yuko igihugu kibanya cy'u rwanda arico nyine icagavye icyo gitero bivanye nuko aribo barera ubugwi ubugwireditabara none niba reditabara iherereye muri repubulika iharanira indwara rusange ya kongo vuba biherereye he umuco turagira ngo tuwutange ni mu nyuma zuko rero igihugu cy'u rwanda rwongeye nanone gutungwa urutoke n'igihugu cy'uburundi ari narwo runyene ngo rwigisha ivya gisirikare no kwica umuhari no kwigisha ivya gisirikare umuhari icyo gihugu nye ngo kikigisha umuharire gitabara ugwanya leta y’u y'uburundi ibikorwa bitandukanye nk'ibyo kwica abanyagihugu bikaba mu nyuma z'uko rero uyu muhari ukorera kandi ushingiye mu buseruko bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo uwo muhari rero nanone mu ndwi iheze wateye mu gatumba nanone mu burengero bwa bujumbura hicana nanone hicwa abantu bashyika mirongo ibiri leta y'u Burundi ivuga ko mu bice harimo rero abana mu bishwe harimo abana b'inzoya n'umugore yari yibugenewe uwo muhari rero uwo uvuga ko wishe abasirikari icyenda n'umupolisi umwe mu nyuma z'uko rero mu kiganiro n’abamenyeshamakuru n'abanyagihugu cyo kurangiza umwaka umukuru w'igihugu evaristo ndayishimiye yavuze ko bazi ko umuntu w'uwo nanone w'uwo muhari yoba ari mu rwanda mu nyuma z'uko rero umutwe uyu muhari nyine uherereye mu gihugu cy'u rwanda nk'uko byashikirijwe na nyine icuba hilojenali majoro evaristo ndayishimiye iyo migwi rero ihabwa indaro ihabwa ibyo kurya ihabwa amabyarwanda bire abakoreramwo ihabwa amahera n'igihugu bicayemwo aho rero ni mu gihugu kibanyi cy'u rwanda niko perezida evaristo ndayishimiye yavuze muri ico kiganiro yatanze mu ntara ya cankuzo nanone mu buseruko bw'uburundi aho nanone we n'umuryango e bari bamaze iminsi baremesha amasengesho yo kurangiza umwaka ni mu nyuma zuko rero gushika ubu ngubu turacarondera ico u rwanda ruvuga kuri ayo majambo akomeye cyane ahejeje gushika mu nyuma z'uko rero muri kahise perezida evaristo ndayishimiye yari yahejeje na cane cyane kuvuga yuko imigwi yitwaje ibigwanisho isavye nanone leta yuko nanone baja mu biganiro ii munyuma zuko rero kudushikira ahejee mu gihugu c'uburundi ateye ubwoba evaristo ndayishimiye yabandanije avuga ko bamaze imyaka ibiri basaba Rwanda gutanga abo bantu ngo bashirwe imbere y'ubutunga ati atiguje kubu rero novuga ko rero twarananiwe ko kuko iyo tutananirwa baba barabaduhaye nk'uko yabandanije avuga yuko icyo gihugu cy'u rwanda ari cyo nyine kibandanya gihungabanya umutekano w'igihugu cy'u burundi muri icyo kiganiro cyari ko kirakurikirwa ikibiriraho mu maradiyo n'imbonesha kurebye mu gihugu cyacu cy'u burundi perezida yavarisida yishimiye yagabishije u rwanda ko nanone batabandanije berera umuntu na cari cyane ariko ari arica inzoya bariko rero barima urwanko bariko barima umugera w'inzankano hagati y'abeneghugu bivyo bihugu bibiri mu nyuma zuko rero kuva perezida evaristo ndayishimiye ashitse ku butegetsi mu mwaka 2020 imigenderanire yarateye imbere hagati y'igihugu cy'urwanda n'igihugu Burundi ariko rero haracari agaze na cane cyane uburundi busaba nanone u rwanda kubarungikira nanone abo leta yagitega ivuga yuko bahawe indaro n'ico gihugu inyuma rero yo guhungira yobahejeje kugerageza gutembagaza inzego mu mwaka wa 2015 na mino, na cumi na gatanu ariko amajambo ya evarisitond ndayishimiye yo kuri irigenekerezo kuri uyu wa gatanu niyo nyine avuga ko kandi avuga akomeye cyane yerekane yuko inzira ikiri ndende imbere yuko rero uburundi n'u rwanda bisubira kubana neza viukuri ni mu nyuma z'uko rero n'ubwa mbere umukuru w'igihugu cy'uburundi yemeye ko imigwi yimukana cyane cyane yamuka mu gihugu cy'uburundi isabye ibiganiro leta itovya nka harimwo rero n'umugwa n'umugore yise umugwi w'iterabwoba ukanakorana na rdf ni mu nyuma y'uko rero atawe avuze izina perezida evaristo ndayishimiye yavuze ko rero ibiganiro byo byatumye na none bamwe bamwe mu banyepolitike batavuga rumwe na leta bari bahungiye hanze y'igihugu bataha muri abo rero harimo joroheme nanone ngendakumane yahoze ari umukuru w'umugambi uri ku butegetsi stedefde ariko nanone aza kudacana uwaka nabo. mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu perezida evarison dayishimiye n'abaryabiburaya barya abanyepolitike mu ibaza barataha gute none rero ntitwama turi ko turaganira na cyane cyane naho ubwo nanone uwacumuye burya ndababwire gitabwa iwabo ibyo rero akaba ari amajambo akomeye cyane perezida evarison yishimiye yaheruka no gushikiriza ngo mu gihugu cyu Burundi ubwo nanone yaba yibonekeza mu bikorwa bitandukanye byo kutajya iminwa ngo mu gihugu cyu cy'uburundi aho nanone aba ari ko ashira vyose hanze nayo se mu ishamba c'imeza gikibira ibiriko birashikira birateye ubwoba muze kunyemea vyose tubikomoze ko kare tubigaruke ko mu buryo mu bwidronyuma zuko dushaka gutanga umuco ku kuvyerekeanye n'aya makuru ahejeje iminsi itarimy avuwa h mudiy'umutekano ky mu nyuma zuko rero ama radio atandukanye nga mu gihugu Burundi ariko yandika ku gitero gikomeye cyane ku gihugu kibanye Rwanda hagati rero y'igihugu cyac'uburundi n'igihugu kibanye cy'u rwanda umutekano uhejeje gutosekara ibijanye n'ibiriko biraboneka birateye ubwoba ni mu nyuma z'uko rero umuvugizi w'ingabo z'u rwanda nanone Brewer General renal wivanga yatangaje ko igisirikare cy'u rwanda intambara intambar perezida nanone wa repubulika iharanira demokarasi ya congo felix Antoine Tshisekedi amaze imisi akangisha ico gihugu kibanye cy'u rwanda hari rero ku rya cumi n'umunani kigara mu mwaka wa na mirongo ibiri aho yari yatangarije abanyekongo ko ko ateganya gusaba inteko ishinga amategeko na cane cyane kumuha uburenganzira bwo gutangiza intambara kuri ico gihugu cy'u rwanda nacane cyane rero uyo mukuru w'igihugu yasobanuye ko ingabo ziwe rero za FRDC zifise ubushobozi nacanecyane bwo kurasa ikigali bidasanzwe nacaneane kandi bidasavye ko ziva mu muji wa m munyuma zuko rero mu ntara ya kivu y'uburaruko bivuwayuko rero ibintu bihejeje gukomera cyane ati rero ngiye guhuza imitwe yompi na cyane cyane y'inteko nshinga Amategeko na cyane cyane bikavugwa yuko rero nk'uko itegeko nshinga rivyemeza nsavye rero uburenganzira bwo gutangaza intambara kuri ico gihugu kibanyi c'u rwanda ndabivuze kandi uyu munsi ngomba kohereza ingabo ku butaka kuri ico gihugu na cane cane dufise ubushobozi bwo kurasa ikigali kuri uwo mugwa mukuru w'ico gihugu c'u rwanda ivyo rero perezida felix Antoine cisekedi yabishikirije mu nyuma z'uko gushikungu ibihugu vyaafurika y'ubuseruko vyagiriza igihugu cya c'uburundi kuba kiriko kirafashanya nuyo felix Antoine cisekedi wa congo ibi rero felix Antoine cisekedi wa congo yabishikirije mu nyuma z'uko kuri ubuhungubu rero ahamya yuko ingabo z'u rwanda zateye igihugu ciwe zibinyujije mu muhari witwaje ibigwanisho wa m mirongo ibiri na gatatu ukorera muri kivu y'iburaruko ni nyuma y'uko rero ikirego cyane cyane u rwanda rwamagannye kure na cyane cyane ahubwo rusobanura kandi rukavuga yuko rero ruta kwivanga mu bibazo by'abanyekongo ni mu rero generari rwivanga mu kiganiro de ronkifomu wivu sani ntayombya na none yaba bwije ukuri kandi akavuga yuko rero igisirikare cy'u rwanda cyiteguye ingwano ziteye ubwoba ziba zigiye kuboneka none n'igihugu cy'u burundi twaba nanone dutangaje ikintu gikomeye cyane uko byagenda rero mu gihe amajambo cisekedi nanone yayashyira mu bikorwa asubiza ingabo z'u rwanda none ziteguye kurinda icyo gihugu nyine mu gihe cyoba gitewe niko rero rwivanga yasiguye muri iyi minsi iheze ati rero nsubbiriza kandi ndasubiza ikibazo cha politique igisubizo cha gisirikare turiteguye kandi n'ubusanzwe duhora twiteguye na cane cyane nta gisha co kwitegura kwacu ni mu nyuma z'uko rero kuva imigwano y'ingabo za ri dese n'umumari wa m 23 iyatangura kubera mu bice byegereye u rwanda rwongereye rero abasirikari hafi y'imbibe kugira ngo bakaze umutekano banahatuenabahatuye na cane cyane bashobore kandi ntibashobore kuba baterwa ubwoba n'urusaku rw'amasase yumvikana muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kong ivyo rero bikaba vyarakozwe ngaha nanone mu gihugu cy'uburundi bikaba bivugwa yuko rero umutekano wacu natwe wongerejwe ku mbibe y'ibihugu vyompi bivanye nuko amakuru akomeye cane ajeje kudushikira ari amakuru ateye ubwoha ko umwanya ku mwanya turashobora kugabwa ko igiterni mu nyuma zuko rero abasirikari bacu bobo bama batangaza yuko umwanya ku mwanya umuhari wa mirongo ibiri na gatatu urashobora gufashanya n'umugwireditabara none nyene icubahiro jenerali major evaristo wowe nyene yemeje yuko iyo mugwi uri none mu gihugu kibanyi c'u rwanda ubwo rero woba utera igihugu c'uburundi uvuye mu gihugu kibanyi Rwanda kandi mu nyuma z'uko ahatewe hari muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo aho bivugwa yuko uymaiditabara nyene waturuka ariko nyene Evariston genral majr evaristo ndayihimiye atakuryumunwa kwemeza yuko uy mugi riditabara ufise ibiro mugihugu Rwanda ari naho nyene batanga ibipfungurwa amahera y'agaciro ibirwanisho imyimenyerezo n'ibindi bitandukanye umuvugizi rero wa goverinoma y'u rwanda wungirije re mukurirarinda mu none muri uku kwezi yasobanuye ko kongera ingabo aho hantu hose bafise bifise ishingiro mu gihe rero bitunguranye hashobora kwaduka intambara ikomeye cyane irashobora kugira ingaruka zikomeye cyane ku banyarwanda batuye hafi y'imbibe na cyane cyane bivugwa yuko imitwe iyirimo harimo nanone na efudereri gushyika ubu ngubu rero igihugu cy'u burundi kiri ko kiragerezwa yuko cumi none cyatangwe kurungekayo abasirikare muri iyo mutwe wa mu nyuma z'uko rero ati rero niba rero hari umutwe wa efodire ushaka guhungabanya umutekano w'u rwanda n'abageze rero ibyo byose nabo bafashanya kuri ubu ngubu rero turanze ibyo bitero na cyane cyane ko ingabo za aridiyefu na none ziteguriye ibikorwa byose na cyane cyane ko ziteguriye urugamba kandi rero ikaba rero byaratanguye kuboneka yuko uwo mutwe wa efudereri woba ko urafashanya n’igisirikare cya aridese na cyane cyane mu guhungabanya agataka ku rwanda ibyo rero bikamenyeshwa n'abatari bake baturuka muri icyo gihugu cy'u rwanda kuko na none abamenyesha amakuru bacu bakorera yo babyemeza kuri ubu rero ndabibutse yuko rero u rwanda u Rwanda nti rwahwemye kwegereza igihugu na none cya cakongo kubacu gifashanya n'iyo muhari wa fdr wasize ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane ndabibutse yuko rero ibi byose biri kubyama biboneka muri afurika yubuseruko uko gushyirwa ubungu rero iyo bigiye kubonekamo ibintu bikomeye cyane reka rero twigarukire kuri aya makuru akomeye cyane ajeje kudushikira ngo mu gihugu cyacu burundu mu nyuma z'uko gushyirwa ikungu prezida evaristo ndayishimiye nk'umukuru ngaha mu gihugu c'uburundi aciye afata ingingo ikomeye cyane yiyemeje gukura ko umwansi w'igihugu uwo mwansi w'igihugu yoba arinde yoba ni n'igihugu kibanyi cy'u rwanda mu ijambo perezida evaristo ndayishimiye yashikirije yagirije igihugu kibanyi c'urwanda kuba nanone carahaye indaro umugwire ditabara ugwanya leta y'uburundi akagereza rero igihugu kibanye c'u rwanda yuko aricyo nyine camagifashanya mu bikorwa bitandukanye mu myimenyerezo ya gisirikare inguvu ziteye ubwoba n'ibindi bitandukanye bihabwa rid itabara kugira ngo igabe ibitero kandi ihungabanye umutekano w'uburundi gushika ubu rero mu cimeza ry'ikibira birakomeye cyane amasoko yacu biravugwa yuko umwanya ku mwanya hagiye gutangura kumvikana urwamo rw'inkozi zinini zinini bivanye n'uko leta y'uburundi iciye yongereza umutekano mu ishyambacimeza ry'ikibira yacu rero gushika ung rero igihugu cy'ibanyi cy'u rwanda turacarondera ivyo coba na co nyinneikigiragishikirize bivanye n'amakuru akomeye cyane n'amajambo akomeye cane umukuru w'igihugu cacu Burundi evarisito ndayishimiye ashikirije mu nyuma z'uko rero ateguje igihugu kibanyi c'u rwanda ko guma cibonekeza muri ivyo bikorwa atazopfuma yihangana ahubwo azopfuma atanguza intambara nk'uko nanone akakanye yambarije yambariye urugamba ni mu nyuma z'uko rero umunsi w'ejo hafashwe ingingo ikomeye cyane y'uko mu itangazo nanone ryashyizwe ko umukono n'umukuru w'igisirikare cy'uburundi generale prime n'iyongabu y'uko igisirikare cyu cy'uburundi kirahindurirwa imyambaro bivanye n'uko bivugwa y'uko leta barayoba ifise nanone iyi myambaro y'igisirikare cyu cy'uburundi ikaba rero iri ko irica abanyagihugu bikagerezwa icyo gisirikare bivugwa y'uko rero cyaba cyarugitswe na leta y'u Burundi ariko nanone hagati aho ndabibutsa y'uko mu minsi yaheze amahinga mu bihuza ibya politiki nga mu gihugu cy'uburund

niba unyemerewe rero dusoreze ngaha turaza kugaruka tubashyitsa ko ayo ntande ariko arakwiragizwa hirya no mu karere k'ibiyaga bine mu ishyamba cimeza ry'ikibira turaza kugaruka dutanga umuco mu nyuma z'uko amasaha ntaho mu gihe meza yuko nyine icuba rejinali majori evariso rejimi yatanzwe itegeko rikomeye cyane ryo kurungika ibiko binini binini ibigwanisho na cyane cyane ku micunga raro y'imbibe zombi nyuma z'uko biboneka yuko umwanya ku mwanya inzego z'umutekano hamwe hamwe bivugwa yuko ho bagiye kwaduka ibintu bikomeye cyane abanyagihugu rero barafise ubwoba n'igishyika bivanye n'amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira dushikira turi buze kugwa

turabona amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi niyo sitivi ntimuje kure ibiganiro byacu n’akagaruka akagaruka ko byo ariko aho uherereye hose umerewe neza turabipfurije gutangura umwaka mushamuhire w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane iteka umunezero amahoro y'imana abane nta mwenda bayikanze mu yandi makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri burundu niyo sitivi kanya rero turaza kugaruka tubashyitsa ko izo nkuru n'izindi twabateguriye ntimuje kure iyi ni Burundi niyo sitivi